Lunes 11 de junio del 2018. Camión largo, largo y largo. Con remolque ahora permiten. Iso para maniobrar en sitios, cuidado. Pola tarde, Mercedes, Virgen de las Nieves. Polígono industrial a grande que está. Naves nuevas, no tienen ni 5 años, 8:30. Valle de Galiñeiro, oeste, norte, sur, Portugal, Tui, Salceda, este, Porriño. 640 metros de altitud. O Galiñeiro 700, San Cosme 500. Pero están cubertos polas nubes. Aquí unha nova gasolinera. Está casi preparada para que la abran. Aínda non a han aberto. Xa leva máis dunha semana, toda unha semana aquí.